E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou. Au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa totogi mate ki na vale ni veivakarautaki vei ira na vakacalai vakalawa o Ronil Chand ena beitaki ni yalabata na watina. A mai tau na itotogi nei Chand ena mataveilewai e Suva nikua. Ena qai rawa vei Chand me vakacavara e tautuba na nona itotogi ni oti e 18 na yabaki. Mai tavoca tiko na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama na sasaga ni veivakatorocaketaki ka rau cakacaka vata kina na sitoa nei Tapus kei na matabose ni tauni mai Lautoka. E toka ena 30 na milioni na dola na sau vakailavo ni cakacaka oqo ka namaki na kena tara e vica tale na sitoa ka vakavure cakacaka. E toka volekata na rara na Churchill Park mai Lautoka na vale levu ni volivolitaki oqo ka na qai dola ena 2015. E sa tekivu raica tiko na kabani ni veivukayaki na Fiji Airways e rua na vanua ka rawa ni veiqaravi kina. E kaya na vakailesilesi liu ni kabani o Stefan Pichler ni ratou sa raica tiko na vuka ki Singapore kei Shanghai mai China me rua na vanua e rawa ni ratou vakarabailevutaka kina na nodratou veiqaravi. Tukuna o Pichler ni ratou sa dikeva tale tiko ga na veivanua eso me vaka ni ratou veiqaravi tiko ga kina ena 14 na matanitu, oka kina o Hong Kong, Los Angeles mai Amerika kei Honolulu. Ki na qito. Toka na vakanuinui vua na dauniveivakatavulici ni matatimi ni Viti ena rakavi lewe vitu o Ben Ryan ni rawa ni na biu vata tiko e dua na lakolako ni qito kaukauwa ni bera na sotasota mai Dubai kei South Africa. Tukuna o Ryan ni na daukawai ena timi na leqa ni tuvaki ni yagodra na cauravou. E kaya o Ryan ni rui bibi na veiliutaki ena timi ena dua na ilakolako ni qito ka gadreva me na digitaka e dua me rawa ni nuitaki ena loma ni rara. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Suva. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula! E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM naba dua ena sere.